Chasalo Teliamura Sakam nokni simi GB Sakam nogo tubujakha Supriya Das mungwi khoroksa hamjwkno. A salni sanja jorao GB Sakam nokni caesarean delivery o khoroksa chwla bwsa bakha Supriya Das. Delivery wngmani yagulo kahamno tongmani buma bwsa borokno kubuni ward o sejakha. Nurse rokni kokno maniwino buma bwsarokno kaham khwlaiwi naikolnani bagwi special nurse ni sepsap khwlaikha patient ni nukhungni borokrok. Horni damchi sao patient no risum rinani thangkhe borokno mana khwlaikha Sakam nokni sebokrok. Phiyaba tangsalni aichukni dambrwi jorao patient ni nukhungni borokrokno bisingo ringwi twlangkha nurse rok. A jorao nugwi mankha je patient bed ni tolao kwlaijak. Hama thwk thwk wngjak patient Supriya Das. Aboni logi logino patient ni nukhungni borokrok patient no bed o tisawi rikha. Paithago patient ni nukhungni borokrok patimungno twiwi kebengmani yagulo doctor no ringwi tubujakha. Phiyaba a jorao no swngcharno yakarwi thangkha hamjwk Supriya Das. A salo patimungno twiwi justice nango hwnwi sakha patient ni nukhungni borokrok. ঘটনাটা কালকে রাত্রে 9টা 3-এ মানে সিজার হয়েছে কি, সিজার হওয়ার পরে মানে সিজার থেকে অন্য আরেকটা রুমে মানে হেরারে ইয়ে করছে, নেওয়া হয়েছে। মা, মানে মা মানে ছেলে দুজনের এক লগে নেওয়া হয়েছে, প্লাস আমরা মানে রুগীটারে সিটের ভিতরে নিয়ে বয়াই দিয়ে এলাম, মানে ঘুম পাতাই দিয়ে এলাম, মানে একদম সুস্থ অবস্থা ঘুম পাতাই নিয়ে দিয়ে এলাম। তো বাচ্চাটারে লগে দিয়ে এলাম। এবারে নার্সে কইতেছে, "তোমরা কি নার্স রাখবা না এমনি থাকবো?" আমরা কইছি, "আমরা তো এটার ভিতরে থাকলে আমরা নার্সের দরকার নাই।" এরা কইছে, "কোনো এটার ভিতরে অ্যালাউ নাই তোমরা।" আমি বলছি, "ঠিক আছে, আমরা যদি অ্যালাউ যদি নাই, তাহলে আপনারা নার্সের আমরা টিয়া দিয়ে দেবো। দিনে 300, রাত্রে 300।" আমি বলছি, "ঠিক আছে, রুগী সুস্থ থাকলে 300, 300ই দেবো।" এরপর তো মানে এটা আমরা দিয়ে আইলাম ওই, এবার রাত্রে 11টার সময় আমরা মানে সিকিউরিটি গার্ডরে কইলাম, "দেখেন ম্যাডাম, আমরা একটা কাপড় মানে ভিতরে নিয়ে দিয়া, মানে 1 সেকেন্ড, মানে 1 মিনিটের ভিতরে আমরা দিয়া আই পড়ুম।" মানে সিকিউরিটি গার্ড আর গেটটা খুলছে না, তো আমরা তার ভিতরে যাইতে দিছেও না। এবারে ভিতরে নার্স আসলো, নার্সের ভূমিকা মানে এরা রুগীটার দেখশন করে নাই, এরা তো এই জিনিসটা দেখশন তো কিতা করলো, মানে রুগীটার তো মানে মারি লইল, মানে বেডের থেকে পড়ে আরও 5-6 হাত দূরে পড়ে আসলো। সারাটা রাত্রে বলে মায়েরা চিল্লাইছে, "মা, জল খাম, জল খাম, জল খাম।" মানে যারা নার্স আসলো, এরা তো একটু জলে দেওয়ার দরকার আসলো, প্লাস আমরা একটু খবর দেওয়ার দরকার আসলো। এই জিনিসটা না করে এরা ডাক্তাররাও কইছে না কিছু। A salni patimungni yagulo special nurse no rutugwi manliya. O patimungni yagulo GB Sakam nokni delivery ward ni kubuni patient rokbo belai kheno jolilaikha. Borok sakha, patimungno twiwi kaham justice nango. Khorsathai kwlaio, bisi khaksa swkangono Teliamura bwkhasteni Meherchora amchaibo Suman Das bai kaijakha Supriya Das. Cherai achaimani koktwma manwi belai kheno kha phurlaijak tongmani nukhungni borokrok. Phiyaba Sakam nokni nurse tei special nurse rokni naikolmung hamya wngmani bagwi borokni kha phurjakrok kha khammani boyaro gwdalwi thangkha. Cherai achaimani damsani yagulono nurse rokni naikolmung hamyani bagwi sak baithangni kolija eba cheraino yakarwi thangnani nangkha hamjwk Supriya Das. Patimungno twiwi justice sanwi tonglaikha bini nukhungni borokrok. Phiyaba justice made manno manya hwnwi kok swngmung achaiwi tongkha lukurokni khugo tabuk. Bureau Report, Kok Khorang.